Pamiarsa, Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Kabupaten Buleleng mastikayang kesiagayan saking pengawas pemilu sawewengkon Kabupaten Buleleng ring sajeroning mautsaha nambakin tur nampenin pamurug ring pamargi kampanye. Ketua Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Kabupaten Buleleng I Kadek Carnawirata nguduhang majeng samian jajaran pengawas pemilu ring Kabupaten Buleleng mangdane sayaga ring sajeroning nglaksanayang pengawasan salami 70 rahina pungkuran. Manut dane, pengawas pemilu kawentenannyane kabuatang pisan antuk mastikayang samian pahan pamargi kampanye sampun anutin saking peraturan perundang-undangan. Dane maosang peserta pemilu sampun ngawit nglaksanayang kampanye ring sawatara desa sane ngawinang PKD majanten sampun sayaga nglaksanayang pengawasan miwah samian pengawas inggihan ring kecamatan wiadin ring kelurahan desa sampun sayaga ngamargiang pahan pengawasan ritatkala kampanye inucap mamargi. Tahapan kampanye ini banyak tantangan yang mungkin nanti akan ditemui oleh kawan-kawan pengawas. Yang jelas kita harus menjalin komunikasi dengan baik dengan semua peserta pemilu. Artinya komunikasi-komunikasi pencegahan ini menjadi awal dalam kita melakukan pengawasan tahapan kampanye. Ya, agar kawan-kawan peserta pemilu tidak melakukan hal yang melanggar. Kaulengang taler majeng samian jajaran pengawas mangdane ngukuhang tur ngrajegang integritas saha netralitas dados penyelenggara pemilu. Mawinan integritas miwah netralitas inucap dados kunci keberhasilan ring sajeroning antarnyane nglaksanayang pengawasan pemilu. Yasri Yuli, Bali TV.